Weh, bapupuah tadi samo laki. Bapupuah baa lo di jalan carito, iyo, ah? Samo laki, laki mambawa. Bapupuah baa? Oi, Bang. Bang. Oi, Bang. Pulang. Pulang lah. Manga jo mimbau lai. Pulang, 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 pulang. Stop, stop, stop. Ha, pulang. Indak talok den pulang lah doh. Baa nio Bang pulang, nio Bang pulang ni kini ndak? Baa nio masih den. Manggosok aden, manyuci piriang aden, manyuci baju aden, mangasuah anak aden jo baru lai. Oh, baitu kan Bang kini yo. Mancari pitih kan aden? Yo tu aden masih aden inan. Manang dek ancak je dulunyo manyasa den deh. Tu mancari pitih kan den kan? Ado Bang lagi dek pitih? Ado lah kan? Ndak, kini. Kini pulang. Tekad den lah bulek, aden ka mamak den. Ndak ado bulekan lo, lonjongan, pulang. Aden ka mamak den. Indak, indak. Nampak di urang beko, pulang wak, pulang. Aden ka mamak den. Ado pulang. Aden ka mamak den. Pulang. Ih. Ndak, ndak, ndak. Aden pulang ka mamak den. Nampak di urang beko naiak. Aden. Eh, manga ko? Abang nak dulu, Bang, Pak. Oh, minta dulu, ya. Iyo, lah lamo dah boleh galuik. Hah? Apo, Bang? Ah, namo ko? Jamu, apo? Iyo, bungkuihan ade. Untuk amak, Bang, untuk amak. Bingkis. Untuk amak, untuk amak. Baju aja, baju cuci, Bang. Baju kumuah. Sudah. Sudah. Iya. 108. Ah, alah, Bang. Bang, Bang, Bang. 108 lu. Oh, iya. Ah, ya, ade, ade, Bang. Ah, ah. Sungguh susah hidup ini, hiduplah kacau. Lalu di jandela, baa. Oh Tuhan, tolonglah hamba-Mu ini. Ah, abih. Anak tadi mah, tak kepiang muanyo tu. Kalau manggaya ko, baa kan banyak kepiang lagi ko ya. Kalau kumuah aja, mau ibu lagi ya. Pambali teh manih aja. Kalau manggaya ko, mau puluah ko. Ka pulang doh. Pulang. Aden ka mamak den. Pasti info Bang nak pulang. Yo, den ka mamak den. Pacik kecek Bang. Yo, tekad den lah bulek, den ka mamak den. Pai Bang mamak Bang tu, sabang pulang-pulang nak. Bia den balaki, balaki den liak. Hah? Bia den balaki baliak. Balaki den liak. Balaki? Yo. Tu, ndak japuik den dah pulang lah. Ndak. Cukuik siko sajo lah awak lai. Ndak ka jadi capuik tapi mamak Bang tu doh. Kalau iyo nak ndak kini, kini pulang. Tu pulang ko? Balaki den liak ah, ndak ka dapek ge mudah den liak. Tu pulang ko? Pulang? Ka pulang indak? Pinjam berang nak. Baa lo ka indak berang eh awak. Kan karajo sanang caliak rumah mah. Ma sanang eh? Manyuci mah. Ado cari pitih Bang lah. Bia ado yang mencuci baju, mangamen Bang di rumah. Pi Bang cari pitih, jan namuah Bang. Lai. Apo karajo Bang? Tapi cari pitih tapi dicari tapi ko di mado eh. Ko ado tajatuah ke pitih urang di jalan. Itu nan mau kecek. Mano ado pitih urang tajatuah, kini ko scan barcode-barcode tu ha. Bawa pitih jatuah eh. Tapi mancari pitih. Kalau itu tu karajo namo itu nak mancari pitih tu dah. Yo, lai ado karajo Bang. Ai? Apo? Karajo Bang tu ndak ado doh Bang. Kalau ado karajo Bang ah, bialah dak di rumah. Capeklah pulang ko ah. Kok ndak pulang, balaki den cek lai. Pacik ko. Kau pulang indak? Yo. Indak siko. Mangabu, mangabu. Lah siko, siko. Nampak di tetangga beko. Mano ko? Yalah. Banyak lah, Bang. Bisa iduik doh, ha. Turun Bang tu, ha. Engkolan ko. Engkol lo? Tu iyo, iyo. Awak tu, Bang, ati kena tua. Bisa iduik onda doh, ha. Dina. Cik kue ah. Ha. Ha. Kan iyo elok parangai Bang. Model iko Bang dek ah, eh. Ko indak, awak nan mancari pitih, awak lah nan apo sado tak. Ko iyolah. Model iko Bang parangai Bang ah. Awak kan indak, eh, cinta awak malah ka berang awak tu. Jadi ka janji tetanggo lo nak. Sagan awak. Capek lah jalan. Pecek-pecek kuek-kuek. Yo. Tuhan, oh Tuhan, tolonglah ambo ko, iduik susah, Baalah caronyo. Oh. Gagah lah, Bos. Bana pulo. Mudo ni gaya ko. Eh, ya, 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 baa ka indak pulo. Kalau di Padian. Alah itam. Alah. Kama, kama ko? Iko awak ka mancaliak anak. Kalau kumuah-kumuah aja awak kain, kadang awak magiah tapi ang ibu je nya. Kalau ka aku kan picayo itu. Sangko cari pandangara je lai. Eh. Bibi. Eh. Awak kan barang-barang kako kan basimpan juo ciek-ciek. Basimpan juo ciek-ciek barang ko. Pado jan nampak nah umah buruak urang madiang kecek urang kampuang. Oh. Umah ko, rancak ko. Indak ko pondok ko. Pondok tapi elit lah. Ado, iyo, pado misalnyo kini ko kalau harus punyo pondok ko, awak kan dah ado. Pegang rumah, iyo pondok. Pegang rumah, iyo pondok. Ah, umur ni. Iduik ko jadi disusah-susah. Ko kape manambah gitu. Gagah lah, gagah. Waduh, kan dah bahas. Iko. Kama lo? Ka manjadi sarapan. Apo? Awak kan caliak anak sampai Ila tu. Ila? Iyo. Ila? Iyo. Weh, bapupuah tadi samo laki. Bapupuah baa lo di jalan iyo, samo laki, laki mambawa. Bapupuah baa? Eh, bapupuah di sinan tadi, ya. Ini. Bapupuah masuak baa? Ko anak ambo di tangan. Ila ko mano laki, sampai model apo tadi, ha, ha? Ai, sudah. Ado anak ko bacarai jo usuak. Laki ko mambawa unjuik. Oi, oi, ko lah lari lo paja ko mah. Ah, bialah, bialah, den caliak. Ko nak ka dapek kepeang mah tu ko dah. Eh, bialah, den caliak, Kin. Ayolah. Ayolah, ayolah, ayolah. Ayolah, ayolah. Ado tetangga, tetangga. Turun, Bang, sana, Bang. Masuak. Tarak, dulu tarak, pai tarak. Masuak, Bang. Buka sepatu, eh. Banyak nyapu, ah. Buka sepatu. Kan manyapu awak. Oh, iyo, eh. Buka sajo sepatu tu. Lepak rumah awak, nampak. Nyapu awak je nyo kan, aia, aia tu lah. Yo, yo, yo. Bang Boy. Assalamualaikum, lo. Assalamualaikum. Hah. Ado-ado je lah masalah. Eh! Eh. Oh, padiah lah tu ni mah. Ah. Ah, Gindo tu ado. Gindo nyapu dek kau? Iyo, Abah. Ah, tu iyo, tu, ah, tu cocok tu. Rumah mancari, awak manyapu rumah. Awak mangasuah anak, manyasa. Ah, tu ganti-gantian awak ko. Anak jo abak samo, eh. Awak manyapu rumah, cek. Eh, ya, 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 alah tahu, tahu dia untuang, stek. Kadang itu lo, kadang-kadang, eh, minantu ko yo. Kalau urang rumah pai mancari, awak manyasah, manyapu rumah, mamasak. Tu karajo awak. Dak lari-lari je doh, cah wani, cah wani. Ko dapek kaba patang ko. Abak berang-berang je, Bak. Baa ka berang pulo. Gindo itu salahnyo. Ah, danga, Bak, Bak danga lah carito awak lo. Ah, duduaklah. Danga-danga. Berang-berang je. Ah, iyo, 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 salahnyo. Bikul, nah. Ah, bikul, duduaklah. Manga tadi tu? Waduh. Dia ni pui. Itu tu gaya-gaya tadi tu mah. Gaya. Bagara-gara. Cak banyi, cak banyi, balon mah. Mah ado banyi, Bak. Gindo aja batetele lai. Baganyi, baganyi anak tujuah. Baganyi jo pulai. Baa nak baganyi awak, Bak? Ha? Manyapu awak. Ha? Manyasah awak. Ha? Masuak anak awak, yo. Ha? Awak aja doanya. Kan lah tadi abak tibo kan itu bakecek. Urang rumah pai mancari kepeang kalua. Ko lah batuka dunia kini mah. Awak pandai lah mancari kepeang tu nyo. Ah, suruah di rumah. Ah, cuman kalau di rumah, anak cukuik taruih je kepeang lah, dibuek pulang 100 nak cukuik yo. Dibuek 200 nak cukuik yo. Tantu yo kini anak je batujuah kali 10 ribu, 70 tu ah. Tingga 30 ribu lai, bali bareh saliter 15 ribu, tingga 15 ribu lai. Ah, ka dia lipstik ni tabali tu. Mancari ko yakin-yakin indo. Kalau anak batujuah tu 200 agiah, eh. Bisa bali lipstik, eh. Ko awak anak ancak jo, anak ancak jo dia. Cah wanyi, cah wanyi. Eh, payah carito, payah. Bang, bang. Ah. Bang. Pak, minta tolong. Pakak iko, eh, kama lah urang iko, pakak bana. Abak. Eh, alah. Anak awak lo kiro nan singo kini. Gagah abak kini, Bang. Dari dulu lah tahu Ila dah. Pasti ya. Dah, Bang, tunggu lai. Ngango masih ko. Buek kopi tu, ha. Oh. Abak. Ndak. Buek kopi. Bueklah kopi. Abang lu suruah buek kopi. Mas tentu di mana tak, eh, Bang? Kan Indo nan rumah. Ila we kalua, cok. Indo nan rumah. Ila tu kalau mambuek kopi, kopi urang magalek nyo. Ka Indo santiang. Abak samo anak samo ye. Eh, ciek. Jan maupek juo lah ya. Bak, kalau kan dapek pahalo model ko. Abak tadi taranga dek abak sipet tadi mangecek. Iko anak lah ka bacarai lo tu mah, kecek. Oh, tasasak nampak kami dia nya. Jan abak dangan lo kecek urang, Bak. Iyolah, mambuek buntia lo paja tu tadi ka mangawai tadi tu. Bana tantu minantu abak sajo. Cah wanyi, cah wanyi. Wanyi panjang sajo. Bawanyi, eh. Ah, payu mamak, eh. Oh. Kah, tu je nak muah tu dah. Oh, berang baju dicuci, luntur. Baju digosok, orang surang gosok. Tu kan bali baju baru lo tu. Eh, satiok hari bali baju baru dek apak tu, Bang. Awak karajo. Dek. Apo juo lai, ha? Kopi abih kiro, Dek. Abih bali lah, ye. Abih tie. Ha, tak ada, tak ada pitih dah, Bak. Ambiak di tas tu, ha, ambiak 10 ribu, nak 50 lo, ambiak dah. 10 ribu. Kepiang bali kopi ka awak minta lai. Balai. La ilaha illallah. Tu ya, cah banyi, banyi yo mamak, eh. Arah tu banyi je baru tu. Kepiang minta jo awak lai. Nak tahu untuang, eh, dah. Boleh, Bak, eh. Biar nabak mah. Lah. Lah, nabak lah marasai deh. Dulu paja ko dak takah ko doh. Ka mode ma lo kecek abak lai, dulu mode tu mode ko, dulu jo kini beda dek abak mah. Parangai urang ko bala-bala elok e nye. Kini nampak dek abak tu ah. Anak abak bakarajo surang, bakurai surang. Amo tabik aia mato ko satiok malam dek abak mah. Tu bantal saksi dek abak tu ah. Amo dipiuh bantal tu dek manangih ko ah. Abak eh, ganteng mah Ila, walaupun mode itu nyo barasiah urang eh. Itam-itam mode itu nyo cok gosok gigi lah. Ha, abak bari tabujuak abak tu. Bari abak lai. Ko anak abak tasikso kini ko ha. Ndak pandai manga-manga doh, ditinggaan rumah ndak pandai doh, diajak kalua ndak pandai doh. Di matan itu. Ayolah susah awak tu. Dulu wakatu bujang Ila. Nan paja ko nan gindo ko. Urang e barasiah. Weh taek sumbayang, karajo panamuah. Kini bak kato baliak awah ko ko. Takana dek abak lai ah, abak mangecek ka Ila mah. Maso paja ko memang rancak Ila. Ayah e pagi lah kalua, induak e umah ko barasiah deh, sumbayang rajin. Hah? Baa ndak ka paniang abak deh mancaliak. Cocok bana ka minantu abak rasonyo. Wek itam manih urang e. Kalau nan paja nan calai tu, sia namo si Aldi, sia namo paja tu tu. Tibo-tibo ko mah kok abak lo nyo gupuah. Tarompa abak den dipakai e. Ka pai mambaok Ila. Ka batikai-tikai, namo modal paja tu tu. Kan kayo kini yo, Pak. Iyo kan itulah. Antah di masalah e, ko mungkin dek anak batujuah ko, ko lah cucu abak den lah batujuah ko, ko. Amuah cak baranak, cak baranak aja tantu lah iyo. Itu lo kapandaian dek abak bagai e. Ha, itulah ndak ngarti lo bak dek tu. Ha, anak abak dek pamberang pulo. Suruah inyo pai marantau bagai. Takuik indak babaliak lo paja ko beko yo. Nah. Ha. Baliak, baliak lo. Ah, itu baliak Lila. Baliak, Bak. Abak lah paniang lo, Bak, dek ko mah. Bak, iyo, Bak. Minum, Bak. Apo Abang agiah Abak tu? Aia. Tapi kopi. Tadi bali kopi. Eh, padialah, kopi tadi mah, yo. Alah, padialah, padialah. Ndak, Bak. Bukan mami. Eh, gini, duduk, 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 duduk. Abang suka, oh, iyo, iyo. Alah, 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 alah. Ini dah kah tu dah. Kalian ko kalau ka takah ko jo taruih ko, indak ka salasai ko doh. Anak taniayo dek. Bacakak, bacakak je taruih. Tolong alek bang tu. Indo kalau ambo mangecek tu tolong dangan elok-elok, nak mako nakua tu doh. Lah, iyo dangan, Bang. Ha. Kini kalian badamai lah, lah maoh-maohan lah tu lai. Jan batangka, cah lari, cah lari tu je doh. Cah pulang ka mamak, cah pulang ka mamak. Dak amuah takah tu doh Indo. Bisa jauah dari mamak eh doh, Bang. Iyo, baa caliak lah, Pak, lah. Cah berang, cah berang, yo. Iyo, bana ka berang eh ka Gindo pulo. Maengak-engak je, maengak-engak je di rumah tantu iyo. Biaso je tu nyo. Rumah tanggo ko cabiak-cabiak bulu ayam kato urang. Abang yo abang, awak je nan basalahan yo. Nak bakaco diri bang, asa nampak dek awak mah. Modena awak bakarajo dari pagi sampai malam ko, ha. Ha. Ndak ado salasai doh, bakarak sadolanyo, anak alun mandi katujuah-tujuah, eh. Mangae Indo rumah. Dia bak tu, main game eh tu. Ha, kan? Mobile Legend lo tu. Tak ado Mobile Legend, Pak. Ha, ya. Domino. Manyuci. Ha. Manggosok banyak lah, Pak, lah. Tu anak nak mandi, walau namo awak lah manyuci, mah mandi anak tu. Manggosok je lu sudah lah, Pak, lai baca lah. Ha, dah takah tu dah, kan lah samo salah tu. Ilah takah tu lo, nak tibo rumah je, main berang je. Caliak lo laki ko. Gindo kah tu lo. Tibo rumah, ilah tu agiah gai aia putiah. Awak agiah aia, Pak? Iyo kan mode tu, Gindo. Kito ko ilah kalua, Gindo rumah. Ha? Ilah rumah, Gindo kalua. Oh, indak. Cah bakanyi, cah bakanyi. Pai ka mamak. Batuka-tuka, ndak buliah kah tu doh. Sia ka manyalasian, ndak ado abak beko, sia ka manyalasian lai. Anak batujuah, ha. Abak pandai-pandai lo maja awak. Takah gambai diampehan ka dindiang masih. Jangan se lah, abak lo diampehan. Kini dah takah tu doh. Damai lah kalian lai. Lah. Kau minta maaf lah. Ha. Minta maaf dah takah tu lo doh indak. Araguan lo abak di siko. Weh, laki-laki. Dak takah tu doh. Minta maaf tu elok. Maaf lah. Ha. Lai maaf tu. Abak pandai lo maja-aja awak. Ha. Abak cah banyi, cah banyi lah ya. Ha, itu baa lai. Nan abak ko, alah pakaian abak lo tu mah. Biaso je dah, Bak. Tapi abak nak buah-buah takah ko doh. Dak tahu urang kampuang lah. Lah, kalau damai tu ah. Kama balik ko? Baik pula. Ko iyolah damai ko. Aden baa lo caro. Eh, kama deh. Aden lo bakaberang lo tadi. Ka lapau kini ka pondok ko. Ka lapau kepiang dak lo ado dah. Eh, ka pondok aja lah. Ai, alah. Ah, bialah ka pondok aja lah, Lin. Mangapa mancaliak? Itu lah ngapa kecek abak tadi? Apo kecek abak tadi? Sabanta ko baru dikecek, baru apo lo ditanyo dek awak. Iyo masuak talingo kanan, kalua talingo kanan lo. Adek jan main berang aja. Abak tu nan dangan lo. Eh, pandai maja aja je. Tu lah dedek dah. Eh, maja, jan cah banyi, cah banyi. Eh, banyi taruih nyo. Dapek karma awak ko, yeh. Abak mode tu dapek laki lo mode iko. Alah, iduik sansai.